Quello che hai lasciato tu, diciamo, cioè, il successivo, diciamo. Ci siete? Pronti? Preso uno. Preso due. Preso tre. Preso quatro. Preso cinque. Sei. Preso sete. Oto. Un aplauso al centro.